Reit, diolch yn fawr iawn I chi am ymuno heno yma. Dwi'n mynd I drosglwyddo chi heb fawr o seremoni. Dwi'n mynd I drosglwyddo chi draw at Meleri Light. A mae Meleri yn mynd I siarad heno yma am yr arholiad llafar. A mae'n mynd I sôn am y cyflwyniad llafar a hefyd y drafodaeth grŵp sy'n digwydd yn sgil y cyflwyniad llafar. Felly, heb fawr mwy o siarad, dwi'n drosglwyddo draw at Meleri. Diolch Dafydd. Ia, noswaith dda I chi gyd. Felly yn gyntaf newn ni grynhoi y sesiynau sydd wedi bod o'r blaen. A fel ydych chi'n cofio, da ni wedi bod yn canolbwyntio ar yr arholiad llafar sydd yn cael ei rannu'n ddwy ran. Felly mae gennych chi eich cyflwyniad llafar unigol sydd yn cyfri am 15% o'ch TGAU Cymraeg Iaith. A mae gennych chi hefyd wedyn yr drafodaeth grŵp sydd yn cyfri am 15% o'ch TGAU Cymraeg Iaith. Felly mae'r llafar, a mae hwn I gyd yn gallu digwydd o flaen llaw, yn mynd I fod yn cyfri 30%. O'r gorau. Felly, dyna beth I nod y sesiwn heno yma. Felly, yn gyflym iawn o ran be ydych chi angen I wneud efo'r cyflwyniad llafar, nawn ni ddechrau'n fan yna. Dwi wedi nodi'n fan hyn chydig o bwyntiau sydd angen I chi ganolbwyntio arnyn nhw mwyn gallu trosglwyddo cyflwyniad sydd yn un llwyddiannus. Felly, da chi eisiau casglu a chyflwyno gwybodaeth ar destun o'ch dewis chi. Iawn. Da chi angen cyflwyniad sydd yn drefnus, a pan da ni'n dweud trefnus, mae rhaid i'ch cyflwyniad chi fod wedi cael ei drefnu yn 2 neu 4 o agweddau. A be da ni'n golygu fo hynny ydy bod yna 4 rhan i'ch cyflwyniad chi. Neu sôn chydig bach mwy am hwnna yn nes ymlaen. Mae eisiau chi drio ar bob achlysur I siarad mor naturiol ag y gallwch chi. Un peth mae'r bwrdd arholi yn bwysleisio ydy bod ni ddim I fod I ddarllen. Felly nid recordiad ohonych chi'n darllen ydy o, ond recordiad sydd mor naturiol ag sy'n bosib. Mae croeso I chi gael nodiadau, mae croeso I chi gael cardiau fflach, a mi fydd eich athro neu'ch athrawes chi wedyn yn eich recordio chi yn siarad. Am destun o'ch dewis chi. Wedyn yn fanna dwi wedi nodi iaith lafar reynus. Wel, am bod chi cael digon amser I baratoi I ddeud y gwir, So ni'n gofyn I rywun I wrando arnoch chi ac I sicrhau bod o mor gywir ag y gallith o I fod. A mae eisiau iddo fod rhyw 4 I 5 o funudau. Ar y sleid nesaf, dwi'n meddwl bod o'n dweud 7 munud. Ond mae hwnna, dychmyg, ar y mwyaf. Felly ceisiwch sicrhau bod o tua 5 munud I gyd. Reita, felly I grynhoi, mae eisiau chi feddwl am destun sydd yn ffitio I un o'r categoriau yma. A mi welwch chi'n sydyn reit, mae unrhyw beth da chi eisiau drafod yn mynd I ffitio I un o'r categoriau yma. Felly, da ni wastad yn cynghori I chi feddwl am destun sydd o ddiddordeb I chi, rhywbeth da chi'n fwynhau neu rhywbeth gennych chi lawer o wybodaeth amdano fo. Ond ella na hwnna ydy'r pwynt pwysica, bod chi'n meddwl falle am rhywbeth mae gennych chi lawer o fynediad ato fo o ran gwybodaeth. Chi'n gwybod? A ella bod gennych chi lyfr, neu bod gennych chi gylchgrawn, neu bod gennych chi nodiadau ysgol, a bod hanner y gwaith paratoi wedi cael ei wneud gennych chi'n barod. Felly, mae rhaid i'ch testun chi, da chi'n mynd I fod yn siarad am 5 munud, ar unrhyw beth sy'n ffitio o dan thema Cymru, hamdden, a mae hamdden yn un eitha eang, yn debyg iawn I Cymru, chi'n gennych chi 2 thema yn fanna sy'n eitha eang, lle mae gennych chi lawer o dystynau sydd yn ffitio. Dinasyddiaeth, wnaethon ni sôn dipyn bach am hwnna, yndo? Dwi'n meddwl falle bod chi'n gyfarwydd â dinasyddiaeth efo'r bac Cymraeg, a'r bacaloriaeth. Fysach chi'n gallu gofyn i'ch athro sy'n dysgu'r bac I chi, am chydig o gyngor yn fanna. Mae dinasyddiaeth falle yn sôn mwy am bethau sydd yn newyddion, pethau falle gwleidyddol. Reit, felly mae yna lawer o sgôp yn fanna I chi fod yn gallu dewis testun da. Falle bod o werth I nodi'n fama hefyd, cofiwch, efo'r dasg yma, tydych chi ddim yn mynegi barn, dych chi yn cyflwyno. Felly dychmygwch bod chi'n cael gafel ar wybodaeth ac yn ei gyflwyno fo yn eich geiriau eich hun. Tydych chi ddim isio, yn fy marn I, dwi'n credu yn fan hyn ag ati. Technoleg a gwyddoniaeth, gallwch chi ddewis testun sy'n ffitio i'r thema honno,
neu y thema ola ydy byd gwaith. So gallith hwnna fod yn unrhyw fath o yrfa mae gennych chi ddiddordeb ynddo fo. Dych chi'n gwybod, byd adeiladu, byd coginio, amaethyddiaeth, meddygaeth, be bynnag. Okay? Felly, ydych chi'n dewis un testyn sy'n mynd i ffitio i un o'r themau yna. Okay? A'r unig gyngor swn i'n rhoi hefyd ydy sicrhewch bod gennych chi ddigon, bod o ddim yn rhy eang. Dych chi'n gwybod, felly, os ydych chi'n mynd i ddewis rhywbeth fel rygbi neu pêl-droed, gret, ond sicrhewch bod chi wedi drefnu fo yn ofalus. Dych chi'n eisiau bod yn rhy eang, a dych chi'n eisiau chwaith bod gennych chi ddim digon i ddeud. Okay? A wedyn, dych chi'n mynd i fynd ati i ddewis eich pwnc, iawn, pa bynnag ffordd dych chi'n mynd ati i hel map meddwl. Okay. A fel o'n i'n sôn, ydych chi eisiau trio edrych ar yr agoriad. Felly mae'ch agoriad chi'n mynd i fod yn denu sylw'r gynulleidfa. Cofiwch, dim ond o flaen yr athro y byddwch chi'n gwneud y cyflwyniad, ond i bai bod chi eisiau ffrind neu ddau neu dri i ddod i mewn hefo chi i'ch cefnogi chi. Iawn? Does dim rhaid i chi gyflwyno fel flaen y dosbarth. Iawn? A mae o'n recordiad, fel o'n i'n deud, felly mae'ch llais chi yn mynd i fod yn cael ei recordio. Iawn, felly yn wahanol iawn i fel hyn, lle mae'r wyneb ar y camera hefyd, jyst eich llais chi fydd yn cael ei recordio. Iawn? Felly, fel o'n i'n sôn, agoriad diddorol bachog, cyflwyno chi'n, felly ydych chi'n mynd i fod yn deud, helo, fy enw i yw Meleri Light, a rydw i'n wedi penderfynu cyflwyno gwybodaeth ar frechlynau o dan y thema byd gwaith. Iawn, felly ydych chi'n cyflwyno beth eich testyn chi, beth eich thema chi, y bedair agwedd y bydda i'n ei trafod yw, a ydych chi wedyn yn nodi beth yw'r bedair agwedd ydych chi eisiau trafod. Okay? Y cyflwyniad agorad da ni wedi weld hyd yma ydy pan mae gan ddisgybl 4 cartyn fflach go fawr, a bod gennych chi agwedd ar bob un ohonyn nhw. Ydych chi wedyn yn gallu mynd o un i'r llall yn bwyllog ac yn hyderus. Okay? Then di sôn am hwnna. Ia, amserwch eich cyflwyniad hefyd a gofynnwch chi rywun wrando arnoch chi. Ia, achos cyflwyniad Cymraeg ydi o. Hyd yn oed os di rywun yn y teulu ddim yn siarad Cymraeg, dydy o'n mynd i gwahaniaeth, fydden nhw dal wrando arnoch chi a gwrando ar fynegiant, goslef y llais, ffordd ydych chi'n cyflwyno. Ia, felly fysa rywun dal yn gallu rhoi cyngor i chi ar sut i gyflwyno. Okay? Ac eisiau chi feddwl falle am bobl sydd yn siaradwyr da, neu bobl da chi'n hoffi gwrando arnyn nhw. Chymod, jyst meddwl wan am Planet Earth neithiwr, meddwch chi am rywun fel David Attenborough, meddwch chi am rywun sy'n gallu gafel ac gallu hoelio'ch sylw chi pan maen nhw'n siarad. Okay? Da ni wedi sôn am hwnna. Felly, na i fynd i'r sleid nesaf. Ia, felly, jyst ystyriaeth hefyd, mae'r cyflwyniad yn cael ei farcio allan o 40, felly mae'r cynnwys, sef be ydych chi'n ddeud, yn mynd i fod allan o 20, a mae safon yr iaith yn mynd i fod allan o 20 hefyd, o'r gorau. Felly, efo hwnna, gallith cynnwys fod yn uwch na'r iaith, gallith yr iaith fod yn uwch na'r cynnwys, ond beth swn i yn cynghori chi ydy ymarfer eich treigladau. Dydy sillafu ddim yn mynd i fod yn bwysig yn fan hyn, ac di, achos na llafar ydi o, ond sicrhewch bod eich treigladau chi yn ei lle, gan bod o'n i'w glywed, a bod chi wedyn yn gallu ymarfer o flaen llaw, gofyn i'ch athro chi edrych arno fo i chi, gwirio treigladau meddal, da chi'n meddwl treiglo ar ôl am, treiglo ar ôl ar, yr arfodiaid, yr ei bach yna sydd yn ymddangos yn eitha aml ynddo, yn yn gwaith ni bob dydd. Felly, yn cadw llygad ar yr amser yma, reit. Felly, bod chi falle pan ydych chi'n paratoi eich cardiau fflach, bod chi wedyn wedi gofyn i rywun i wirio. A mi wnaethon ni'r ymarfer yma, os gofiwch chi yn y sesiwn wreiddiol. Felly, treiglo ar ôl yn, swn i'n dyfalu eich bod chi'n mynd i fod yn disgrifio yn eich cyflwyniad, Felly, jyst cadwch lygad ar y treiglad meddwl na, ar ôl yn brydferth, yn drwm, yn gul, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly, fel dwi'n deud, y rei sy'n amlygu hynna'n amlach na'i gilydd, bod chi'n gwirio cyn bod chi'n mynd i wneud eich cyflwyniad.
A wedyn, fedrwch chi sicrhau wedyn bod gennych chi 4 rhan i'ch cyflwyniad sydd fel hyn. Iawn, gallwch chi osod allan fel yna, byddwch chi baratoi. Iawn, so na i adael i chi edrych ar hwnna am un eiliad, achos falle bod hwnna'n fan cychwyn eitha clir i chi. Okay. Cofiwch, cwestiynau myfyrwyr yn gofyn i fi oedd, os rhaid i ni'n neud PowerPoints, neu os rhaid i ni'n neud slides, neu os rhaid i'n cael lluniau, does dim rhaid. Okay? Yr unig beth fydd rhaid i chi sicrhau ydy bod gynnwch chi chydig bach o nodiadau fydd yn mynd i ffwrdd efo'ch cyflwyniad chi. Felly am bod o'n arholiad o fath, mae'r bwrdd arholi eisiau sicrhau bod y nodiadau ydych chi wedi wneud yn cyfateb i'r cyflwyniad llafar ydych chi'n wneud. O'r gorau. Felly, hyd yn oed, sa'ch chi jyst yn cael rhywbeth fatha hwn, sa'ch chi'n gallu argraffu fo'n yr ysgol, a sa'ch chi wedyn jyst yn nodi be ydych agweddau chi, a mae hwnna'n gret wedyn i fynd i ffwrdd efo'ch cyflwyniad chi, oce? Felly, cardiau fflach, peidio cyfeirio atyn nhw'n ormodol, ymarfer, bod chi'n edrych ar eich gynulleidfa, codi'ch pen, achos mae o reit amlwg, hyd yn oed os ydych chi ddim yn cael eich ffilmio, mae o reit amlwg pan mae rhywun yn darllen. A wedyn wnaethon ni orffen yn fan hyn efo'r meini prawf llwyddiant fel rhyw rhestr wirio bach i chi gyfeirio nôl atyn nhw pan ydych chi wedi gorffen eich cyflwyniad. Okay? Felly, dyna'r cyflwyniad llafar unigol. Felly, na i just stopio rhannu hwnna yn funud bach, a na i fynd at ail un. Just checio bod chi'n gallu gweld hwn. Felly, just i wirio, ydych chi'n gallu gweld y sgrin? Chi'n gallu gweld y sgrin? Ie, David? Lyfli. OK. Dyn. Lyfli. Felly, ail rhan i'r arholiad llafar fyddwch chi'n neud. Ie, falle byddwch chi'n gwneud chydig bach yn blwyddyn 10, ond mi fydd y drafodaeth grŵp yn digwydd yn blwyddyn 11, iawn? Felly, mha bynnag blwyddyn ydych chi, a ydych chi'n dilyn sesiynau yma, mae hwn yn arholiad sydd yn digwydd ar amser arbennig o gwmpas tua dechrau'r blwyddyn newydd yn blwyddyn 11, okay, tua'r adeg yna. A be ydych chi fod i wneud? Wel, mae hwn chydig bach yn wahanol. Yn wahanol i'r llafar unigol, ydych chi rwan mewn grŵp. Okay? Felly fyddwch chi'n cael eich grwpio gan yr athro neu'r athrawes efo 2 neu 2 arall. A wedyn ydych chi fod i gynnal trafodaeth o tua 10 munud. Iawn? Felly fyddwch chi'n cael sbardun, a beth ni'n golygu fo sbardun, mae o jyst yn mynd i fod yn ddarn o bapur, okay? Darn o bapur efo gwybodaeth arno fo. So mae 3 o'r rheina, ydych chi wedyn yn mynd i ddewis 1 o'r rheina i fynegu barn arno fo. Felly fel arfer, maen nhw'n destunau sydd yn enyn trafodaeth. Iawn, felly os ydych chi'n meddwl am raglenni fel Pawb a'i Farn neu Newsnight, mae yna destunau yn y rhaglenni yna sydd yn annog pobl i roed i barn ac i fynegu barn yn gry weithiau, dydy, ar be maen nhw'n credu. Iawn? Felly cadwch lygad ar beth sy'n digwydd yn y newyddion, achos mae'n ddigon posib mae testyn fel yna a byddwch chi'n wynebu yn blwyddyn 11, okay? Wedyn, fydd yna chydig o ffeithiau ar y sbardun i chi. A sylwch yn fan'na, lle mae o wedi cael ei nodi mewn coch. Does dim hawl gynnwch chi i sgriptio'r drafodaeth, iawn? Felly, yn wahanol i'r cyflwyniad llafar unigol, lle ydych chi wedi sgriptio i ryw radda, chymod, ydych chi wedi sgwennu 4 cardyn fflach, peidiwch a gwneud hynny. Mae eisiau'r drafodaeth fod mor naturiol ac sy'n bosib. Okay? Ie, felly mae'r ffeithiau sydd ar y darn darllen yn mynd i fod yn fan cychwyn i chi. Felly falle bydd o'n gofyn i chi drafod ffonau symudol, technoleg, da neu ddrwg. Oes na ormod o bethau bygythiol ar y teledu. Chymod, rhywbeth sy'n mynd i fod yn gwneud i chi fod yn gallu rhoi eich barn. Iawn? A wedyn, mi fydd gynnwch chi ryw bythefnos rhwng pan ydych chi'n cael y wybodaeth yma gan eich athro a pa bryd fyddwch chi'n gwneud yr arholiad. A mae hwn hefyd yn arholiad oherwydd fyddwch chi'n cael eich recordio. Iawn? A bydd o bosib eich recordiad chi'n cael ei hanfon i cybac wedyn. Felly, os ydych chi eisiau edrych ar y sgrin, pa ffynonellau gallwch chi ddefnyddio i baratoi? Wel,
y we, papurau newydd, rhaglenni, pamffledi, gofyn barn, gallwch chi wneud holiadur efo rhieni, unrhyw beth. Okay? So mae gennych chi ddigon o ffordd o ymchwilio fanna i beth ydych chi eisiau drafod. Felly fel o'n i'n deud, barn ydy hwn, okay? Felly ceisiwch chi gofio falle y patryma mynegu barn ydych chi wedi dysgu ar hyd y blynyddoedd, ia? Mae yn fy marn i, efallai un ydych chi wedi gwneud yn islawr yn yr ysgol, ond ceisiwch chi feddwl falle am patryma mwy soffistigedig rwan erbyn blwyddyn 11, ia? Felly mae yna rei enghreifftiau yn fan yna i ddangos i chi, okay? A fel o'n i'n sôn yn y cyflwyniad gwreiddiol, mae hwn yn cael ei farcio allan o 40 hefyd, okay? 20 am gynnwys a 20 am iaith. A mae'r dysgwyr sy'n gwneud ora yn yr arholiad yma yn rhoi fel arfer sydd yn ymateb i be mae'r person arall yn y grŵp wedi ei ddeud. Okay? Ac os ydych chi'n meddwl amdano fo, mae hwnna'n sgil eitha anodd, oherwydd ydych chi ddim yn gwybod be mae'r person mynd i ddeud. So ydych chi'n gorfod meddwl yn eitha sydyn yn fanna. Yeah? So, ceisiwch chi gael cyfle i ymarfer digon efo'r ddau arall sy'n y grŵp efo chi. Yeah? Felly bod chi'n cael meddwl, yn hytrach na bod chi'n deud, o, dwi'n mynd i ddeu hyn, ti'n mynd i ddeu hyn. Nid hynny, bod y drafodaeth mor naturiol ag y gallith i fod, ond bod chi'n yn ymarfer bron y sgil o wrando. Okay? Achos mae'r gwrando yn fan hyn yr un mor bwysig a be ydych chi'n gyfrannu i'r sgwrs. Okay? A wedyn mae'n deud yn fanna, ydych chi'n gweld lle mae'r pwyntiau bwled, okay? Mae'n deud dangosa dy fod yn gwrando, gael wneud cysylltiad gyda'r person, a bod chi'n cwestiynu hefyd, bod chi'n cwestiynu'n bwrpasol, os ydych chi'n teimlo bod aelod o'r grŵp yn dawel, ac angen dipyn bach o amser i gynesu, bod chi'n cynnwys nhw'n y drafodaeth ac yn deud, o, Siôn, beth wyt ti'n feddwl ar y pwynt yma? Cofiwch, ydych chi ddim yn cael marc am y grŵp, ydych chi yn cael marc unigol. Felly, os ydych chi'n teimlo bod chi wedi rhoi eich gorau a wedi siarad yn rhwydd am 10 munud a bod y person arall wedi bod yn dawel, fyddwch chi'n cael eich cosbi am hynny. Okay? Marc unigol byddwch chi'n cael. Reit, pethau bach ella synwyr cyffredin yn fan hyn. Okay? Ceisio osgoi torri ar draws. Felly, os di person yn siarad, bod chi yn gadael iddyn nhw orffen y pwynt maen nhw'n wneud. Peidio siarad dros rhywun. Mae hwnna, credwch ni beidio, yn gallu bod reit anodd, yn enwedig pan mae rhywun yn nerfus. Okay? Achos mewn arholiad, recordiad yn digwydd, fatha hwn heno, pan ydych chi'n cael eich recordio'n fyw, mae rhywun eich mynd yn nerfus ac yn baglu dros eiria, a wedyn yn meddwl, ac yn torri ar draws. Okay? So, mwyaf ydych chi'n ymarfer efo'ch partneriaid, gorau oll, iawn. A wedyn cwestiynau na, dyn nhw'n gallu cael ei ateb gan ddefnyddio ia neu na. Felly cwestiynau eitha agored, Cos mae cwestiwn caeedig yn mynd i roi ateb o ia neu na i chi, ynddi? Ond mae cwestiwn fel, beth wyt ti'n feddwl o hwn, yn mynd i agor y llawr i fwy o drafodaeth, okay? Ac eto, rhyw fath o'r cyflwyniad unigol, ynde, mae safon y chywirder yr iaith yn bwysig, felly ceisiwch bod chi wedi ymarfer falle unrhyw derma ydych chi'n meddwl fyddwch chi eisiau flaen llaw, bod chi wedi gwirio nhw, bod nhw gynnoch chi, bod chi falle wedi gofyn i'r athro flaen llaw, neu bod chi wedi edrych mewn geiriadur, okay? Un peth dwi wedi anghofio ddeud, mi fyddwch chi'n cael cyfnod paratoi. So, cyn yr arholiad yma, mi gewch chi gyfnod byr i drafod efo'ch aelodau sy'n y grŵp efo chi. Okay? Felly, ydych chi'n mynd dechrau'n syth, mi fyddwch chi'n cael cyfle i ymarfer. Iawn. A wedyn, mae'n deud yn fanna, anelwch at fod yn barchus, yn gwrtais ac yn gadarnhaol, a gwrando ar ddwy ochr y ddadl. Felly eto chydig bach o bethau synwyr cyffredin yn fan yna. Okay? Felly, enghreifftiau fel o'n i'n deud, wrth chi, da ni'n gwybod tan rhyw bythefnos cyn yr arholiad beth yw'r testunau, cyfrynga'n dylanwadu gormod ar bobl ifanc, a ddylai holl ysgolion Cymru fod yn ysgolion Cymraeg, a ddylai pobl ifanc o dan 18 oed gael pleidleisio. Felly, fel o'n i'n sôn chi ar y dechrau am Newsnight a pethau felly, parhawch i wylio rhaglenni fel yna, achos fydd o'n rhoi syniadau i chi
am beth sydd yn y cyfryngau a beth ydy'r testunau pwnc llosg sy'n cael ei trafod ar hyn o bryd. Okay. A falle bod chi'n gofyn i rywun i wrando arnoch chi, dych fod yn onest, bod chi'n gofyn i rywun roed i farn a gwrando arnoch chi, a just parhewch i siarad yn Gymraeg, ymarfer, just gofynnwch i rywun i gynnal dadl hefo chi, dych chi'n gwybod? Neu os oes na glwb dadle yn eich ysgol chi, ewch i hwnnw. Ie, jyst fel bod chi'n mynd i'r arfer o fynegu barn. Okay. A wedyn mae yna just rhestr bach yn fanna i chi. Sut mae llwyddo, felly'n debyg iawn i fel wnaethon ni hefo'r cyflwyniad unigol, okay? Rhai pethau ydych chi angen wneud i gael trafodaeth barn llwyddiannus. O'r gorau. Ac os ydych chi'n meddwl amdano fo wedyn, pa fyddwch chi wedi gwneud y ddau beth, yr unigol a'r grŵp, mae hwnna wedyn yn rhan go fawr o'r TGAU i gyd, yn dydy, ac yn baratoad da cyn bod chi'n mynd mewn i unrhyw arholiad ysgrifenedig. Okay. Dwi ddim yn siŵr os oes yna unrhyw gwestiwn. Na i stopio rhannu'r sgrin. Ie, dwi wedi stopio rhannu'r sgrin, dwi'n meddwl. Ie, wyt. Na, mae'r sgrin yn wag nawr. Diolch yn fawr iawn ti Meleri am y cyflwyniad. Mae 20 munud yn anodd i gyflwyno popeth mewn 20 munud yn da iawn. Diolch yn fawr i ti Meleri am gyflwyno'r ddau. Gwych. A dwi'n meddwl, Stephen, wyt ti'n mynd i drosglwyddo i fi. Gwych. Felly, yn gyflym iawn, beth dwi'n mynd i wneud ydy edrych ar ddau. Dwi'n mynd i edrych yn gyntaf ar sgwennu ymson, felly sgiliau sydd i angen arnoch chi. Dewch i gael slideshow o'r cychwyn. Felly, dwi'n mynd i edrych yn gyflym iawn ar ysgrifennu ymson neu ddyddiadur, ac ar ôl hynny wedyn byddwn ni'n edrych ar y sgil o gywain gwybodaeth. Felly, dwi'n mynd i edrych yn fwy penodol ar y sgiliau ysgrifennu sydd i angen arnoch chi wrth baratoi ar gyfer eich arholiadau Cymraeg. Felly, ymson. Felly, mae ymson a dyddiadur yn weddol y debyg yn y ffordd dych chi'n ysgrifennu. Chi'n ysgrifennu beth sy'n mynd trwy'ch meddwl chi. Chi'n defnyddio iaith lafar yn edrych na iaith ffurfiol wrth ysgrifennu. Dyddiadur neu ymson. Eich syniadau chi, mae hwnna'n bwysig sydd yn yr ymson ac yn y dyddiadur, a hefyd chi sy'n dewis ble a phryd mae'r ysgrifennu yn digwydd. Eich gwaith, y llif eich syniadau chi sydd yn bwysig yma. Reit, siwt mae ysgrifennu ymson a dyddiadur. Newn ni edrych ar enghraifft, a dyma beth o'n i'n gwneud yn y sleidiau gwreiddiol, oedd edrych ar enghraifft a pan nodweddion sydd i angen arnoch chi. Reit, a dyma fe. Dyma'r enghraifft nes i roi lan. Eistedd yma mewn tin tomato, mewn tin o tomatos, dim y gymhariaeth orau, mae'n siŵr. O pam wnaeth y bois ma ddim stopo smoco, neu beth am fynd i rwyddo arall. Mae mwg dros bob man fel niwl, o benau, sdim un lle arall eistedd o na, maen nhw'n tanio sigaret arall, sigar sydd gan y llall. Mi fyddai'n hwdi fel ci cyn boi hir. Dwi'n rhifanc i farw a bydd y ci yn fy ngholli a salian y gath hefyd. Os dwedai wrthyn nhw, bydd I ddim yn dda. Maen nhw fel dau danc. Felly dyna beth oedd y darn byr yna o ymson o'n I wedi ysgrifennu. Felly beth sy'n angen? Yn gyntaf, I chi'n defnyddio'r person cyntaf. Chi'n sôn amdano chi eich hunan. Chi yw'r peth pwysig. Chi sy'n bwysica wrth I chi ysgrifennu ymson. Felly mae'n enghraifft dwi'n eistedd. Be na I? Mi fyddai'n hwdi ac yn y blaen os dwedai. Felly fi, dwi'n rhy ifanc. Felly chi'n defnyddio y person cyntaf bob tro wrth ysgrifennu. Yn ail, chi'n defnyddio, mwy mynegu ffordd I chi yn teimlo, ceisiwch feddwl am ddefnyddio brawddegau lot mwy
pytiog, rhai byr. Mae hwn falle bosib yn fwy naturiol ac yn debygach i fel y byddwn ni'n siarad fel arfer. Felly, enghraifft, beth am fynd i rhywbeth arall, o fel niwl neu o ben nai, mae hwnna'n enghraifft arall o gadw brawddegau yn weddol o fyr. Dych chi'n gallu llifo drwyddo fe yn gyflymach. Ac enghraifft arall. I ni'n defnyddio mwy o iaith lafar. Dim un lle dwi'n eistedd yma ac yn y blaen. Felly beth nes i oedd eistedd awr ac ysgrifennu y darn mewn modd lot mwy ffurfiol, eisteddaf yma, megis tomato mewn tin o tomatos. Pam nad yw'r bechgyn yma'n stopio ac yn y blaen. Pam nad ant i rywle arall. Felly, pan eich chi yn ceisio ysgrifennu ymson, cofiwch bod eich iaith chi dipyn yn fwy naturiol, byswn i'n dadle, na pam eich chi'n ceisio ysgrifennu rhywbeth lot mwy ffurfiol. Okay? Sdim un lle arall, dwi'n rhi ac yn y blaen ar gweddill. Os dweda i wrthyn nhw, bydd i ddim yn dda. Maen nhw fel dau danc. Okay? Felly, ceisio ysgrifennu rhywbeth yn fwy naturiol a'r ffordd byddwch chi yn ysgrifennu o ddydd ac yn siarad o ddydd i ddydd. Mae atalnodi yn rhan bwysig. Dwi'n teimlo beth bynnag wrth ddarllen rhywbeth sydd yn cyfleu syniadau fel ymson, sydd yn cyfleu eich barn eich, sy'n cyfleu y ffordd i chi'n teimlo. I ni'n dieddol weithiau o feddwl mewn ebychnodau neu mewn gofynodau. Bydd ni'n dieddol o ofyn cwestiynau i'n hunan. Felly mae'r ebychnodau yn cyfleu y ffordd i ni'n teimlo. Pam na wnaeth y bois ma ddim stopo smoco? Mae'r cwestiwn ac ebychnod fyna. O be nai? O na, ac yn y blaen. Felly, mae'n rhoi rhywbeth o deimlad o siwt mae'r persona yn teimlo. Okay. Ond cofiwch, wrth i chi ddefnyddio iaith lafar a brawddegau byrion a'r person cyntaf, dyw hwnna ddim yn golygu eich bod chi'n gallu ysgrifennu fel y mynwch chi. Mi nath Meleri sôn yn gynharach am y modd a dulliau gwahanol o gywiro eich iaith. Felly, ydw i'n cynllunio fy ngwaith fel bod dechrau canol diweddglo effeithiol. Mi allai edrych yn eitha i ffwrdd â hi, ond oes na batrwm i'r ffordd dwi'n ysgrifennu. Ydw i wedi trefnu, ydy'r syniadau'n llifo ac ar ysgrifennu'n gywir. Ydy'r darn yn effeithiol ac yn gorffen yn gywir, ydy fy iaith i yn gywir. Ac ydw i wedi meddwl, pwy sydd yn mynd i ddarllen hwn? Pwy yw'r bobl sydd yn gallu cydymdeimlo gyda'r ffordd dwi'n teimlo? Ac ydw i wedi gofyn, ystyried beth yw gofynion ymson neu ddyddiadur a gobeithio bod ni wedi edrych ar hwnna yn gynharach. Felly, ydw i'n defnyddio'r un geiriau mwy nag unwaith mewn brawddeg. Ydw i'n dechrau, fel gwelwch chi ar y trydydd pwynt yma, ydw i'n dechrau pob brawddeg yn yr un ffordd. Ydw i'n defnyddio mai hwn a llall, neu mai hwn a llall, ac wedyn dwi'n dweud mai hwn. Felly ceisiwch beidio ailadrodd eich hunan wrth i chi ysgrifennu hefyd. Newch yn siŵr bod chi'n talu sylwi shwt mae'r brawddegau yn dechrau. Amrywiwch, bod fi wedi dweud cadwch y brawddegau yn eitha byr, amrywiwch y ffordd neu'r hyd brawddegau hefyd. Okay? Fel bod dim gormod o rei byrion gyda chi, na dim gormod o rei hir chwaith. A defnyddiwch ymedroddion Cymraeg yn lle rai Saesneg. Ydy'r paragraffau, bod chi wedi ysgrifennu'n eitha yn dafodieithol ac mewn iaith lafar, ydyn nhw'n llifo o un lle i'r llall? Os na rhywbeth arall y medrwch chi ychwanegu at paragraffau mwyn cyfleu y ffordd chi'n teimlo? Ac os na gyswllt, fel wedes i rhwng y paragraffau yna. Nawr, cywirwch eich gwaith hefyd. Nawr, dwi'n sôn fan hyn am
beth ddylech chi fod yn neud tra'ch bod chi yn paratoi ar gyfer creu ymsonau hefyd, neu unrhyw waith ysgrifenedig. Felly, os ych chi'n camsillafu'n aml rhai geiriau penodol neu bod yna unrhyw wallau treiglo, fel y wedais i, mae Meleri wedi dangos yn gynharach ynglyn â threiglo. Oedych chi'n defnyddio rhain yn aml, oedi'r un camgymeriadau'n dod lan. Pan i chi yn adolygu, newch yn siŵr bod chi'n ymarfer y cywiriadau yma, copiwch nhw'n gywir, newch yn siŵr bod chi'n adolygu nhw cyn mynd i'r arholiad hefyd. Mae gen i enghraifft fan hyn, ychydig bach dros ben llestri, dwi'n meddwl, sa'n gwybod beth ddigwyddodd. Felly, wrth gywiro'ch gwaith chi, mi ddylech chi fod yn edrych i weld, mae hwnna wedi mynd dros ben llestri, ond mae'n enghraifft i chi o iaith wallus, faint o gamgymeriadau sydd yn y darn. Na i ddim mynd trwyddyn nhw nawr o gwbl. Ac i chi'n gallu mewn ymson a dyddiadur edrych ymlaen ac yn ôl. Mwy o benrhyddid gyda chi, fel wedes i. Allwch chi wybio o siarad am beth sy'n digwydd nawr i beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, a beth sy'n mynd i ddigwydd a beth sy'n wedi digwydd yn y gorffennol. Mae yna enghraifft fan hyn. Is i gael swper gyda Rhys, dyna ddwedes i wrth mam ty beth. Felly, siarad yn y person cyntaf, mae siarad yn beth sy'n wedi digwydd, dyna ddwedes i wrth mam. Mae'r brawddegau, dim ffys, dim ffwdan. Ac wedyn, mae yna sgwrs yn hwn hefyd. Mae yna sgwrs wedi cael ei gyflwyno. Felly, mae yna amrywiaeth o ddigwyddiadau o fewn yr un paragraff fyna. Felly, dyna beth oedd eich tasg chi yn y cyflwyniadau ni wedi gwneud, oedd edrych ar ymson ddyddiadur i chi wedi ysgrifennu yn yr ysgol. Oeddech chi edrychwch nôl drosto fe? Ydyn ni'n clywed eich llais chi yn y dan? Oeddech chi'n siarad amdano chi'ch hunan yn y person cyntaf? Ydych chi wedi cynllunio yn effeithiol os gyda chi ddechrau, canol, diweddglo, da iawn. Oeddi'r brawddegau yn amrywio o ran hyd? Oeddech chi yn mynegu'ch teimlad? Oeddech chi'n defnyddio'ch ebychnodau a'ch gofynodau hefyd? Ac oeddech chi'n atal nodi'n bwrpasol? Ac ydy'r iaith yn gywir? Dyma'r peth pwysig reit ar y diwedd, ydy'r iaith yn gywir gyda chi, mae iaith lafar i chi'n defnyddio. Felly dyna oedd yr un cyntaf. Dwi'n mynd i ddatgloi hwnna, wedyn dwi'n mynd i fynd at gywain gwybodaeth. Yn gyflym iawn, neidio un i'r llall. Dwi'n dechrau ar gywain gwybodaeth. Felly, sgil penodol o ran ysgrifennu yw cywain gwybodaeth. Mae disgwyl i chi fedru cywain gwybodaeth o 3 neu fwy o ddarnau ysgrifenedig a'i defnyddio nhw mewn wrthlunio amrywiaeth o ddeunyddiau megis taflenni, ymsonau neu vlogiau. Nawr te, cwestiwn cyntaf yw beth yw cywain. Yn ôl gweiadur.com, ac mae yna eiriaduron eraill ar gael, ond ystyr y gair cywain yw casglu, dwi'n mewn, casglu, neu rhywbeth yn crynhoi gwybodaeth, crynhoi rhywbeth, cynaeafu, mae yna dermau amaethyddol mawr yna hefyd. Felly, tynnu rhywbeth miwn, tynnu fe ynghyd. Felly, i chi'n casglu gwybodaeth ac yn ei ddefnyddio at ddibenion eraill. Beth amdani? Newn ni edrych yn gyflym iawn. Felly, beth o'n i wedi gwneud oedd, mae yna 3 darn yn dod lan fan hyn nawr, sef un, tamdden wybodaeth o ganolfan hamdden Glaslyn ym Mhorthmadog, Gwynedd, erthygl o wybodaeth gan y Llywodraeth a llythyr oddi wrth berson wedyn at bapur newydd. Felly fe welwch chi fyna wybodaeth am y ganolfan hamdden, mae yna wybodaeth am y prisiau aelodaeth, mae wybodaeth am yr adnoddau, fe welwch chi, mae yna amseroedd agor. Yna, dyma yw y daflen am beth mae'r Llywodraeth yn mynd i wneud o ran cynorthwy o pobl i ddod yn fwy heini,
Fe welwch chi bod yna bron i 100% o boblogaeth Cymru ddim yn gwneud unrhyw fath o ymarfer corff, a bod 75% nhw yn gwylio teledu, chwarae gemau cyfrifiadol, neu'n hamdden yna yn y tŷ. A mae yna gynllun ar droed wedyn mwyn cynorthwyo pobl i fod ychydig bach yn fwy ffit. Ac wedyn, yn ola, llythyr wel, mi allai fod yn unrhyw bapur a dweud y gwir, ond wedi meddwl yma at y Cambria News. Mae hwn. Reit. Be sydd angen arnoch chi? Y dasg yw creu taflen wybodaeth. Okay? Creu taflen wybodaeth ar gyfer pobl ifanc fel i bod nhw yn mynychu ac yn cymryd rhan ac yn gwneud gweithgareddau i gadw'n heini. Felly mae angen ni gael ffeithiau cywir wrth greu y daflen yma. Mae angen ni gael rhywbeth o iaith berswadio, rhywbeth sydd yn annog pobl i gymryd rhan. Mae angen yr iaith fod yn gywir ac mae angen rheswm dros greu y daflen. Okay. Felly dwi wedi crynhoi fyny wedyn beth sydd gyda ni, taflen wybodaeth am ganolfan hamdden, erthygl mewn papur newyddion ac wedyn llythyr i'r wasg. Felly, fe welwch chi, mae yna ffeithiau. Yn y darn cyntaf, mae yna ffeithiau. Mae angen i ni gael ffeithiau cyn i ni greu taflen sydd yn perswadio pobl i wneud rhywbeth. Mae angen i gael. Felly, beth sydd gyda ni, pa fath o ffeithiau? Mae gyda ni ffeithiau ynglyn â prisiau aelodaeth, pa mor ddeniadol yw'r prisiau hynny. Mae eisiau ni wybod pa fath o adnoddau sy'n y ganolfan. Mae yna amseroedd agor. Pryd a pha amser sydd yn gyfleisi bobl i fynd. Mae'r agor bob diwrnod yr wythnos, canolfan hamdden Glaslyn. Mae yna chydig bach o wybodaeth am bobl sy'n mynychu pyllau nofio. I fi, byswn i'n dadlen, mae nid dyna i ni eisiau gwybod am y dasg sydd gyda ni. Okay? Felly mae yna dri pisyn o wybodaeth o ffeithiau yna. Yna beth am y ffeithiau yn y darn hwn. Felly, mae 100% o boblogaeth Cymru ddim yn gwneud unrhyw fath o ymarfer corff. Mae'r ail ffaith wedyn, 75% yn treulio amser yn gwylio teledu o'r ganran yna yn chwarae gemau cyfrifiadol neu'n hamdden yn y tŷ. Ac yn ola, yna gynllun newydd gan y Llywodraeth, sef cwyd. Ac mae angen annog pobl Cymru i ymweld â chanolfannau ac mae yna 2 filiwn o bunnoedd mwyn helpu pobl i wneud hynny. Felly, chydig bach o ffeithiau digamsyniol fyna. Ac yn ola, nawr, llythyr yw hwn, person yn mynegu barn. Nawr, mi allech chi ddadle, wel, oes yna ffeithiau mynd i fod, mae'r person yma'n teimlo'n eitha emosiynol am y ffaith nad oes yna gyfleusterau ar gael i bobl Ceredigion i fynd iddyn nhw. Ond, allech chi ddadle falle bod hwnna'n ffaith. Mi allech chi ddadle nad oes digon o gyfleusterau ar gyfer pobl ifanc. A mae yna chydig bach o wybodaeth fyna hefyd. Os ydych chi ar yr ail baragraff, mae yna chydig bach o wybodaeth yn yr ail baragraff yn sôn am 20 milltir o daith i'r ganolfan amdden agosaf. Okay. Felly, chydig bach o ffeithiau fyna. Felly, beth sydd gyda ni? Pa fath o wybodaeth? Mae gyda ni wybodaeth a ffeithiau ynglyn â diffyg ymwneud â chanolfannau hamdden. Mae yna gynllun newydd gan y Llywodraeth. Pa fath o weithgareddau sy'n bosib mewn canolfannau hamdden? A sut mae ymaelodi mewn canolfannau hamdden hefyd. Beth am iaith berswadio? Cofiwch bod chi'n siarad ar gynulleidfa. Pwy i nhw? Mae'r daflen wybodaeth wedi anelu at bobl ifanc. Felly mae eisiau chi siarad â nhw. Defnyddiwch yr un iaith â nhw. Newch yn siŵr bod nhw'n gwrando ar beth sydd gyda chi ddweud. Defnyddiwch ffeithiau yn effeithiol a gofynnwch gwestiynau. O hwnna yn arf i fedru tynnu person mewn i drafodaeth. Beth ni'n olygu wrth iaith berswadio? Cofiwch bod chi'n gwybod pwy yw'ch cynulleidfa chi. Pa fath o iaith byddech chi'n defnyddio gyda nhw? Cofiwch bod chi'n siarad o bosib fel ti. Yn aml iawn, mae pobl yn ymateb yn well os ydych nhw'n teimlo bod nhw'n ysgrifennu ac os ydych chi'n siarad yn uniongyrchol gyda nhw.
Defnyddiwch ti yn edrych na chi wrth siarad ar gynulleidfa. Gofynnwch gwestiynau. Hoffet ti fod yn fwy heini? Hoffet ti fod yn fwy iach? Hoffet ti ddatblygu sgiliau neu diddordebau newydd? Rhywbeth i gorddi, hela person i feddwl wrth ddarllen, yn edrych na just cynnig ffeithiau. Gofynnwch gwestiynau iddyn nhw. Trefnwch eich hunan. Nawr, mi nes I sôn yn yr ymsôn am gynllunio. Newch yn siŵr bod eich paragraffau chi yn dilyn I gilydd yn effeithiol. Dyma nes I geisio ysgrifennu hwn yn iawn. Wyt ti wedi blino eistedd yn chwarae gem y cyfriadur o fore gwyn tan nos? Wyt ti wedi ystyried cwestiynau drwy'r adeg? Wyt ti wedi ystyried y gallu ti driodd amser yn datblygu sgiliau neu'n datblygu diddordeb newydd? Am ddim. Sylwch, mae'r am ddim na'n cael ei osod ar ei ben ei hunan. Dyma'r ffeithiau. Hanner cant y bobl Cymru'n treulio gormod amser yn sigura ac yn gwastraffu falle bod hi'n defnyddio geiriau tambychydig bach yn rhy eithafol fyna o flaen y cyfrifiadur. Beth am godio'r gader yna a gwneud rhywbeth? Cwestiwn arall. Sylwch, 1, 2, 3, 4 cwestiwn o fewn y paragraffau cyntaf. 5 cwestiwn, am ddim. Ac felly mae'n y ganolfan hamdden just, sylwch ar yr iaith, just rownd y gornel. A dyma dy gyfle di i'n siarad â un person bron y bod I gymryd mantis o'r ganolfan a dechrau nofio neu godi pwysau neu ymuno'r clwb saethyddiaeth. Ac ychydig bach o wybodaeth. Brawddegau byr iawn am gynllun cwyd. Rhywbeth I dynnu sylw y person. Felly beth amdani cwyd. Iawn? Felly enghraifft fyna. Newch yn siŵr, a mi nes I sôn yn yr ymson am edrych a gweithio ar eich sillafu a'ch treiglo chi. Newch yn siŵr bod chi yn cadw cofnod o beth ma'ch athro athrawes wedi I amlygu yn eich gwaith chi. Ac wedyn cywirwch eich iaith. Unwaith eto, dwi wedi cymryd y paragraffau cyntaf yna ac wedi ychwanegu ychydig o gamgymeriadau iaith. Felly, cyfle I chi, mi allwch chi edrych ar y sleidiau yma eto, cywirwch a defnyddiwch y rhain jyst mwyn cael cywiro iaith. A nawr, eich tro chi, fel gwaith, yw gangofio'r hyn yr ysgrifennwyd yn y llythyr. Nawr, oedd y person wedi sgwennu llythyr yn cwyno bod ychydig iawn o ganolfannau hamdden oedd yng Ngheredigion. Eich gwaith chi yw cyflwyno taflen yn ymgyrchu am fwy o ganolfannau hamdden a chyfleusterau hamdden yn y sir, neu unrhyw sir wledig. Mae angen defnyddio gwybodaeth a gyflwynwyd yn y darn am y ganolfan hamdden ac am yr eitem papur newydd. Newch yn siŵr bod chi yn defnyddio y wybodaeth yna mwyn ymgyrchu. Perswadiwch y darllenydd I feddwl mae angen I ni gael canolfannau hamdden newydd. Ysgrifennwch, meddyliwch pwy o'ch cynulleidfa chi. A'r bobl yna sydd mewn grym, y bobl yna sydd yn gwneud y penderfyniadau sy'n mynd I ddarllen eich taflen chi. Felly mae eisiau chi feddwl pa fath o iaith I chi'n mynd I ddefnyddio mwyn tynnu sylw nhw, mwyn perswadio nhw I newid y sefyllfa yn y sir o safbwynt y diffyg cyfleusterau a diffyg canolfannau hamdden. Felly dyna ni. Diolch yn fawr iawn I chi am wrando, a phob hwyl I chi. Meleri? Diolch yn fawr iawn, Dafydd. Llawer iawn o wybodaeth berthnasol a phwysig yn fanna I chi o ran yr ymson ac o ran y cywain gwybodaeth. Diolch yn fawr iawn I chi gyd, a cofiwch mae'r sesiynau yma ar gael I chi bori nôl drwyddyn nhw os ydych chi angen falle yn nes at gyfnod yr arholiadau, neu os ydych chi eisiau ail ymweld, ac falle stopio'r cyflwyniad ar ei hanner, mae'r wybodaeth yna I chi ar ffeil Carlam Cymru. Diolch yn fawr iawn bawb, pob hwyl. Diolch yn fawr.